Nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, ntawm no kuv yog Txawj Lwm Tshuaj Ntsuab uas yuav coj peb los mus saib tso niam txiv kwv tij neej tsa lawv tsim tsa tau ib lub keeb kwm nyob rau ntawm Laj Puv no. Tam sim no lawv tseem npaj qeej txhua yam kev thaij duab, kev noj kev haus nyob rau hnub xiab 2 lub 9 hlis saum toj no yom. Mas thiab cia siab tias kuv kuj tsaug caw tuaj mus nyob rau hauv pab rau niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov muaj mob muaj nkeeg xws li ib kiab ib zaug xws li hnub xya yom. Hnub xya txhua txhua hnub nej yuav pom kuv nyob rau hauv ib yam nkaus li lwm tus thiab. Yog nej muaj kev mob kev nkeeg kev vam khom txog ntawm kuv tus kheej los tej zaum nej yuav nrhiav pom kuv nyob rau hnub ntawd. Mas thiab cia siab tias hnub no kuv yuav coj peb los mus saib qeej ua ntej. Tom qab peb saib qeej tag lawm ces peb los mus saib txog cov tib neeg uas ua noj ua haus nyob rau hauv no yam uas txaus siab tshaj plaws. Npaj siab thiaj caw peb los mus saib ua ke. Tom qab peb los mus saib qeej thiab cov me nyuam tsev uas lawv sawv daws npaj rau cov tib neeg tuaj nyob tuaj ncig tuaj thaij duab. Tam sim no peb los mus pom kiag rau ob tsab qeej uas tab tom npaj no. No yog ob tsab qeej uas sawv daws tseem npaj no los mus es ua rau sawv daws tau saib tau thaij duab na yom. Tab tom yuav tiav na yom. Mas qhov chaw rau tsab qeej ntawd yog ob ntawm lub tsev uas nyob ntsia cheeb tsam ntawm pem txoj Laj Puv nyob rau txoj kev mus Phij Tsaj thiab mus Mws Nyeb. Cia sawv daws niam txiv kwv tij neej tsa peb sawv daws tau pom txog tej roob tej hav no kuj ib qho zoo nkauj tshaj plaws. Thaum lub caij sawv ntxov pom nplooj niab nyob puag tim tej mus ntuj rau tej roob plaub hav ntawd, rau yam uas xis nyob kawg nkaus thiab. Tam sim no kuv coj peb los mus saib txog cov me media uas lawv thiaj tuaj nyob ua ke thiab coj peb tuaj nyob tuaj zaum na yom. Tam sim no mas kuv yuav coj peb los mus saib txog cov kev noj kev haus uas yam qab tshaj plaws thiab yam uas xis tshaj plaws nyob rau ntawm lub kiab Laj Puv no. Peb saib mus rau tom qab lub kiab Laj Puv no. Thaum nej sawv daws tuaj ncig tag nrho hauv lub kiab no lawm, nej vam thiab cia siab hais tias nej yuav haum tsag xwm tsag tseem yom. Nej npaj siab mus txog saib tom qab no. Thaum nej los txog hauv lub tsev fias no yom, nej saib kiag rau tom qab no ne, tom qab no lub thoob no saib tau muaj ib lub ntawm hav xwm tsag tseem yam ncig tag nrho lawm. Peb saib rau tom qab no ne yom, muaj lub tsev haus tsag xwm na yom, thiab muag dej yom. Tam sim no na kuv coj peb los txog ntawm no, nej saib ntawm lub kiab Laj Puv sab tom qab uas ntsia los mus Mws Nyeb yom, nej yuav pom tau ib lub hais tias ua tsag xwm, kuv coj peb los mus saib ua ntej daim npiam na yom. No yog ib daim npiam uas ua tsag xwm twm tsom no yom. Ua tej yam haum uas ntawm yus tus kheej uas pom zoo xais no yom. Kuv coj peb los mus saib rau tus kwv tij ntawd thiab. Tus xov tooj uas nej pom no yog 0911364095 yom. Nej tuaj txog tom qab ces nej pom tus npawb no ces nej, tus npawb no nyob rau tom qab no yom, tom hauv ntej no yom, ces nej tuaj nrhiav kev haus dej ua si cog kev phooj ywg na yom. Tiam sis kuv coj peb los mus saib nws tej kev ua saib li cas txog li cas thiab nws ho xeem dab tsi yom. Nyob zoo kwv, zoo siab uas kuv tau los saib nej sawv daws cov uas npaj npaj tuaj mus ua noj haus no, koj ua tsag xwm no es ib hnub koj kev npaj kev ua no yog ua li cas txog li cas na, koj puas piav tau me ntsis rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab kuv sawv daws paub txog hais tias peb kuj muaj cov neeg kawm tiav los mus ua kua haus lawm yom. Ces hnub kiag los mus mas nws kuj ua ntau kawg thiab los na, tab sis uas zoo kawg, kuv xav tseem, cov hmoov los, cov uas sawv daws xis xis lawm yom. Muaj tag nrho, koj hais tag nrho nws muaj pes tsawg yam li? Ib pliag peb mam mus saib daim ntawv. Yam no mas kuv tsis sau tias yam ntxhiab, yam no kuj yog hmoov tiam sis yam no mas lawv hu hmoov ib yam li npum xwb na yom. Tam sim no koj tab tom npaj ib tais es yuav ua rau kuv sim ntag puas yog? Ok kawg. Tab tom tias ua ib tais tseem tseem. Ok kawg. Nws tsis yog muaj dab tsi los ho tsis yog tias ib yam li tej tseem, tais tseem uas li doov xav ib yam tej kuav na yom. Mas kuv yog cov tseem kawg. Cov ua tseem los, cov tseem cov laj siab puas? Ho mas laj siab kawg yog tiam sis mas nyob no yus tus yus nyiam no ces laj siab, ho yog tus tsis nyiam no ces yus kuj tsis pom qab hais tiam sis mas leej twg xav sim no los tuaj rau ntawm no. Kuv nyob rau ntawm lub tiab Laj Puv, tsawm tees hais tias tsawm tees Laj Puv, kuv hu Neeb yog xeem Loj nyob rau pem Nav Npaj Vaj Hau. Zoo siab tau paub na. Li ntawd zoo siab tau paub koj na. Kuv txoj kev ua no ces yuav tsum muab rau hauv no, yuav tsum muab cov tias dej laug, dej laug txias na yom, coj los rau hauv no thiab yus ua zoo li no. Ua tias ua zoo no, nws kuj tsis tias ua kom zoo nkauj tiam sis mas yog ua kom nws cov dej no nws txias tau qab laj siab xwb. Kwv tij sawv daws na yom, peb cia siab tias kuv los haus sib qab cov, qhov no mas nws yog tseem tseeb mas. Yog. Qab thiab laj siab kawg yom. Cov no mas ntxim rau thaum tshav kub kub na yom. Yog mas, tshav kub kub thiab uas rau lub sij hawm nyob li thaum tav tav su mas haus mas laj siab kawg li os. Ib tais koj ces uas yog 10 txheeb. Yog tsav tseeb. Yog. Ib yam li uas lub sij hawm uas sawv daws tshav kub kub uas ncig ncig ua si los yog mus ua yam twg tej los sab ib yam li sab sab es tawm hws lug koj ces haus tsav tseeb no ces ua rau yus ib ce laj. Tam sim no mas kuv coj peb los mus saib rau ib lub rau ib lub no sawv daws npaj siab saib na yom. Lub no mas nws muag dej na yom, muag dej thiab ci nqaij na, tib sawv daws na. Yog tias haus dej thiab noj nqaij ci no yom, noj nas noj nqaij twm ci, tawv twm ci los tau sab tom no na yom. Ntawm no yog tus yawg hlob na yom, nws ua kev haus dej na yom, ces neb xav qab na. Ntxiv ntawm no yog rooj npi a na yom, rooj ua si rau cov tub cov ntxhais na yom. Ntawd kuv coj peb mus saib rau lub lab tom no na. Peb mus saib lub lab no na yom. Ntawm no yog ib lub tsev muab khoom uas yam zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub kiab no na yom. Nws yog ib tug lwm coj hauv pab pawg na yom. Peb leej twg tuaj txog ntawm no thaj tsam no thov caw los mus saib tus muaj tias Pev Xwm Xeem Xyooj yom, uas nej kuj tau hnov nws lub npe nrov nrov thiab yom. Nws muaj cov khaub ncaws rau poj niam thiab txiv neej uas yam uas plaws na yom. Hnav tau hlub tshaj plaws na yom. Poj niam kwv tij sawv daws nej thiaj nyiam tau siab deb na yom. Tus phom no tus cig ib yam no yuav khoom thiaj nqa rau yog tsev neeg na. Ces cov khaub ncaws yog cov kwv kwv nyiaj na yom. Cov kwv kwv nyiaj cov zoo zoo xwb na, sawv daws cov zoo heev na yom. Tus ntxiv peb caw los saib no yog muaj ib lub ntxiv thiab na yom. Muaj ob lub nyob ua ke lawm tsis paub tias cov no nyob rau qhov twg tuaj na yom, peb cia siab los mus mloog seb nws nyob qhov twg na yom. Ub, nej muag khoom no los? Li ntawd nej nyob twg los muag khoom no thiab? Xa las no yom. Peb cia siab tias nej tuaj muag tau ntev ntev los nyuam qhuav tuaj li. Tib sawv daws peb tau los pom na yom, ntawm no yog ib lub chaw muag khoom zoo nkauj tshaj plaws uas ntau tshaj plaws nyob hauv lub kiab no yom. Tuaj deb heev na, tuaj Xeev Las tuaj na. Peb cia siab tias peb cov poj niam txiv neej leej twg ho los pab saib seb puas muaj yam dab tsi haum siab na. Peb mam sib los saib rau lub lab no na yom, lub tsev no yog lub tsev muag khoom txhua yam, khoom hav tas qhuav na yom. Tus ntxiv peb los saib tso ib lub ntxiv na yom, kuj yog muag khoom na yom, nyob ncauj ke hlo na yom. Zoo nkauj kawg na yom, peb leej twg nyiam ris tsho na, Hmoob.